Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 16 tarík March 2025, roibar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot Rohingyar uore soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, goto 2 din age 13 taríkor din Mongdur uttore Kommonse Foira Bazaror elakar mazé zalem Tedres Mog bagi adde Rohingyar freedom fighteror dormiyanor mazé duijja uggúa bazde tunor mazé bari mukabela óiye buliyaré local report zana giyé. Hóbor yián zedin óiye edin din no faronor wajja internet loi ar borderor mazé halot hámica endilla hóraf toóne ekzone arekzonore di no fare, mogor goto hailla hóbor yiánore Rohingyar somajor mazé di faijje hoiyaré hóbor zana giyé. Yar bade maramari íba hoyek gonta foijjonto jari accíl. Ér bútore Mog bagir torfóttu kessú jane nuksan óiye, ar kessú endilla sóru saman ókkolo muktalif kisimor cisbis gonimot hísafe Rohingyar freedom fightere hásil gorí faijje, ar tarár torfóttu yó endilla jane nuksan no óileyo mogor bodhilla torika loi kessú nuksan ókkol óiye. Yar bade eriya ziyánor mazé maramari óiye, dunu dhaiyottu endilla brek ókkol diyaré hámica táke de héndilla eriya zaga. Héndilla thaimor mazé Mog bagir brekor mazé Rohingyar freedom fightere mustakil uggúa hámla hísafe goijje, yiánolla mozbut torika loiyaré kamiyab óiye hén hoiyó elakar local reportottu zana giyé. Yar bade dusra zoruri hóbor óilde, aijjar Mongdu Daily Newsor report mutabek UN or torfóttu endilla dhai ókkol loiyaré ehóno lagatar kucíc gorát asé, ar endilla kessú monsuba yó banar Bangladec ar Arkanor border baiyaré border estemal gorí modot ókkol Arkanor mazé foóñsaibálla UN or torfóttu, motolob border kúliyaré Arkanot asé de manúic ínore modot goríbolla. Yiánor uore ehón ehóno hás gorí UN General Secretary Antonio Guterres Bangladecor mazé sófor mukammal óiye, sófor goijje. Yiánor mazé kessú hotábattára ehón ehón hás gorí Rohingya ókkolor mutallek ar Rohingyar halotoré hótom goríyaré Arkanot nizor wotonot wafes zai faribálla buliyaré endilla mahól foida óibolla kessú zoruriyator uore hotá yó hoiyé de asé. Zendilla yar age yó Bangladecor Foreign Minister Touhid Husene hoóil de asé, ziín ziín ehón Rohingyalla buliyaré ói faribó de ham ókkol asé, iín beggúlun óibar agottú mustakil ekkán endilla muahidar uore ói nuaiyódde óile bekar ói zaibógoi. Ar muahida goríyaré baade fottí ekkán ói faribó de endilla ham ókkol asé, zeén niki border kúli maincór aáza óiti ar modot gorá óiti, ar ehón ehón zibá Rohingyar uore hámla ókkol gorér Mog bagir torfóttu, iín beggúlunore ruká sára foóila híyan nogorí baade oinno zedún ham goré beggúlun bekar ói zaibógoi. Ziyán zulúm asé Rohingyar uore ódde híyan rukédde óile baki ham beggúlun aste aste óibo hén hoi hoóil de asé. Ziyánor uore yó tabadala héyal loiyaré gorédde óile bout kessú ói faribó de asé iín hoiyé. Yar baade hás gorí ehón ehón Arkanor mazé ziín Rohingya ókkolor uore e Mog bagiye zulum ókkol gorér, kotole am ókkol gorér, yiánor zoriya Rohingyar wafesir za ar Rohingyar mamela hál gorar mazé dhoóñr ekkán rekawot boni giyégoi en hoiyaré hoiyé de asé. Motolob, ehóno kucíc lagatar gorát asé, hotábattára óttu Rohingyar febaror mazé ar Rohingyar beétor hál talac goríbar óileyo mogor nisottú NGO, INGO zoriya ar Mog bagir kucícor zoriya kessú Rohingyar dhái ókkol, manúic ókkolor zoriya yó lagatar ehón foijjonto kucíc gorát asé de, ze honó border kúliyaré Mog bagir loi hotábattára hoiyaré Bangladecór torfóttu mamela yián goríbolla buliyaré. Zodi híyan óde óile Ruáingalla bóliyaré híyattu aró boro nuksani zedún ógiyoi de asé, iín beggún dala goillé yiánor héddur noóibo dé. Héndilla kessú tasawur ókkol Ruáingar hás buzaiya ókkol, héndilla samaji koumi namainda ókkolé zahér gorédde ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor óilde, goto hailla 15 tarikor din Bangladecór kessú BGB ókkollói ar ehón Arkanot asé dé e zalem terrorist Mog bagi, Mog bagir dhái ULA r endilla kanuni torwore ziín Mog bagiye hala kanun banaiyé hé mutabek yar agottú 21cán foijjonto no buth ókkol Bangladecór ziín Mog bagiye nafot doijjattú kobza gorí dóri nigilgói. Ar kessú endilla Bangladeci manúic ókkol, ar kessú endilla Ruáingga ókkol ziín Ruáingga óileyo mogor iín ódde Bangladecór manúic hísafe doriyat mas saádde buthottu dóijje dé héçe forok goríyaré Mog bagiye Ruáinggare alok goríyaré endilla háñze felaiyé dé asé, yárbaade hóbor sára gorí felaiyé dé asé. Ar etodin foijjonto Bangladecór border guard-e kucíc gorí goto hailla 15 tarikor mazé ítarare tabadala goijjé ziín Mog bagir. Yiánor mazé Mog bagir midiya ókkolor report mutabek bicí dhoóñr ekkán nuksanor borderor mazé endilla anbon tágonor mazé, motolob Mog bagir loi ze honó Bangladecór hókumotor torfóttu borderor mamela ók, ar endilla tijarotor oinno oinno mamela ókkol ók, iínore Mog bagir loi ittifakor sáñte gorí zonor mazé dunó torfóttu bicí faida asé en hoi e Mog bagir midiya ókkole uskai diyaré lekédde asé. Aró hás gorí nafot doijja ar Arkan Mog bagir kontrolot aái baade yó yián ekkán fodosi dec ar ador muhábbot asé dé héndilla dec hén hoi ador muhábbot boçé dé hotábattára loi Mog bagir midiyattú aró ehón rastare open gorí fare dé héndilla torika loi ziín Bangladeci manúic ókkol buth loiyaré, no loiyaré dóra háiye, iínore wafes goijjé dé híyanor mazé zendilla ehón ehón borderor mamela óiti ar doriyar mamela óiti Mog bagi loiyaré Bangladecór Coast Guard border guard loiyaré ziín niki mamela goijjé, héndilla ódde mumkin ódde óile héndilla goríyaré hál goríbo. Ar héndilla gorom aró ducmoni boçé dé ar ham bono dé héndilla halotor mazé nozaibó hén hoi Mog bagir midiyar mazé leké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor óilde, e zalem terrorist Mog bagi ehóno Mongdur uttor saide ar Mongdur townor atarafot kessú Ruáingga ókkol asé dé híinor uore lagatar endilla gair kanuni ar zobordosti hátiyar dóri thiañ foicá ókkol usól gorát asé. Ehón ehón Mongdur uttore ziín Ruáinggar elaka fara ókkol asé, íinor mazé ze Mog bagi ókkol asé, ítarare foittó din ek farattú yá manúic hísafe Mog bagilla bóliyaré fañs bosta soil tuliyaré diya foré, fúañti fúañti e soil híin bát banai háiballa bóliyaré ziín zorurot asé dé saman ókkol kinibólla thiañ foicá yó foittó dinna hísafe Mog bagiré diya forér. Hás gorí Mongdur uttore Nainshongor elaka óiti aró oinno oinno fara ókkolor atarafor mazé asé dé Mog bagi híinore aró elakar lokal report mutabek nize baze Ruáingga ókkol zetará asé hítara yó háiti loiti ar endilla honó cisbis no miler, endilla dukkót dé zendilla boyan goríbar lofzó nái. Yárbaade yó Mog bagiye zodi order endilla diyé dé óile hómaha diya foré ar dibálla bóliyaré endilla kucíc ókkol goríyaré diya yó za, nize no hái baade kiyólla zulumor dhoore ar ottú kotole am goré dé ziyán order diyé híyan no manedde óile honó eddilla torika loi zulum ókkol goré, domki ókkol de, iínor zoriya Mog bagiye ehón Ruáingga ókkolore hás gorí beca beci zulum ar perecanor mazé mojbur goríyaré gorádde yiáno elakar lokal report zana giyé. Aró hoódde yiántu hoóddin age yó Nainshongor fara Guna farattú Ruáingga ókkolore zobordosti e zalem Mog bagiye tuli diyé. Ar tuli di baade manúic íne kessú sóro saman lizai no fare, oinno mikká zaiyaré honó dhilla jan basai táikke dé asé. Mogor ziín góror mazé sóro saman ókkol accíl, iín beggúlun Mog bagiye lutmat goríyaré nigiyé goi. Ar ehóno ar sirif hána fina bóli no, Mog bagiye zetunot ziyán mage, yían Ruáingga ókkolottu diya foré, no de dóile bicí dhoilla torika loi dóñk ókkol di zai zulum ókkol lagatar gorát táke dé yíano zana giyé. Fúnoiya buzé Ruáingga bábinen beggúnore. Assalamu alaikum.